Arpoq Norgemiut Kalaallit Nunaanni siullerpaat. Husa Ostermannip atuakkiaa najoqqutaralugu Jens Kreutzmann eqqartuisparput. Aallakaatitassiarlu Steffen Hammekenip 1976-imi aallakaatitassiaraa. Tunngavigissavarput Ostermannip atuakkiaa Nordmænd på Grønland 1721 til 1814. Tassalu 1814-iinnarmut killinnerani pissutaavoq. 1814-imi Sverigep Norge nunasiarilermagu imaluunniit nunaminut ilanngummagu. Oqaatigeqqaassavara siornatigut Ostermannip atuakkianit tigusilaartarsimagatta, tassa Norgemiut Kalaallit Nunaanniissimasut siulliit ilaatigut sammisarsimagatsigit. Uanilu aallakaatitassiami sammissavarput Claus Bendike. Taanna inuuvoq Norgemi, Vangimi, februar pingajuanni 1763. Inuusuttuarannguami Helsingørip atuarfiani atuarsimavoq, tassani ilinniarnertuussamut atuarsimalluni. Ukiullu pingasut qaangiummata ilinniarnertuunngorsimalluni. Taava 1783-imi Københavnimut aallarsimavoq, tassani ilinniarnertuut atuarfianni atuarluni. Atuarfigisimavaa professori Rottbølimik ateqartoq, taamanikkut atuarfigissallugu nuannarineqartorujussuaq. Taavalu 1788-imi ilinniarnertuut atuarfianni inerpoq. Tassalu juristinngorsimalluni, tassa inatsiseriartuunngorsimalluni, karakterigissaapillunilu inersimalluni, tassa karakterit pitsaanerpaartaat angusimagamiuk. Jens Kreutzmann, taanna Claus Bendike ukiuni tallimani nunatsinni sulisimavoq. Sulisimanera oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa aallaqqaammut soorlu oqareersut Kujataani naalaganngortinneqarsimavoq. Ukiorlu ataasiinnaq tamaani Kujataani naalagaariarluni, taava Qeqertarsuarmi Avannaata naalagaa aallartussanngorsimariarmat taavunga nuussimavoq. Taavanilu tassa 1796-iminngaanniit 1801 tungaanut naalagaasimavoq. Tassani sulisimanerani assigiinngitsunik oqaluttuassartaqarsinnaavoq. Taavali immaqa tulleriiaarlugit eqqartuinnarsinnaavagut. Tassa maani naapittagai aamma inuk silassorissuusimagami, tassami aamma sorarumeersimanerata qanoq angusarisimasai eqqarsaatigigutsigit, tassa pikkorissuusimagami silassorissuulluni maani pissutsinut ingerlatinniarnermi assigiinngitsunik ulloq manna tikillugu malugineqarsinnaasunut allaat taasinnaasatsinnik naammassisaqarsimavoq aalajangertagaqarsimallunilu. Pingaartumik immaqa aallarnerfigalugu taasinnaavarput. Tamaanga peqqaarami tassa akimasorpalaavilluni tamaanga aallartaasimavoq. Uani oqaluttuarineqarnera malillugu kiffaqarsimavoq nuliariinnik, nulia Sara Elisabeth Krogh taamaatilik, uialu aamma tjenerigalugu kiffaralugu tassa tamaanga tikiussimavai. Tassa akimasorpalaavilluni soorlu tamaanga tikissimavoq. Immaqalu tassunga taamatut pisimaneranut uppernarsaatissat ilagaat imaluunniit eqqarsaatissiissutit ilagaat, tassa taanna tamaanga pimmat 1795-imi Kalaallit Nunaata aningaasarsiorfiunera annertuseruttorsimavoq. Tassa imaakkamimi Kalaallit Nunaat nunasiarineqaqqaalermalli Hans Egedep nalaani aallaqqaammut ajornartorsiuterparujussuit naapitassaasimapput, maani Danmarkiminngaanniit Norgeminngaanniillu aggersut atorfilinngortartut ajornartorsiuterpassuarnik aningaasassaalerinikkullu ingerlatinnermi malunniutinik naapitassarpassuaqartarsimallutik. Kisiannili tassa 1740-kkut eqqaanni maani nunasilluariaramik aammalu pisiortorneq maani annertusarneqarluni orsut ammillu iluamik Europamut ingerlaarsortinneqaleriarmata maani aningaasarsiorneq pitsarujussuanngorsimavoq. Tassami orsoq taamanikkut Europami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Massakkutut nunap iluani uuliamik pisoqartanngikkallarmat, ikumatissamik qullarnut allanullu atugassamik pisoqartanngikkallarmat uumasut orsui tamakku aatsillugit uulialiaralugit qullernut qaammaqqutigineqartarput. Tassalu tamannarpiaq patsisigalugu Kalaallit Nunaanni nunasiniarneq sammineqartorujussuusimavoq pingaartinneqarsimaqalunilu. Tassalu 1700 naalerneranni maanngaanniit ammit arferilsoqqaat orsorlu nassiunneqartartut annertusiartornerat tunngavigalugu Kalaallit Nunaanni niuerneq iluanaarutinngoriartorsimavoq. Tassalu Claus Bendikip tamaanga pinerata nalaani immaqa akimmannerpaaffiatut taasinnaavarput. Tassali 1801-imi aallarsimavoq. Tassalu tamatuma kingunilannguaq Europami eqqumiikujuttunut pisoqarpoq. Tassa Tuluit Nunaata qallunaat nunaat Danmarki sorsuffigilerpaa. Tassa Napoleonikkut sorsunnerat nalaani Danmarki illersuisimaneranut akiniutiginiartutut patsisigalugu tuluit umiarsuarpaalussui Danmarkimukeriarlutik København qaartartunik eqqaallugu ikuallatsissimavoq 1807-imi. Taavalu Kalaallit Nunaanukartartut umiarsuit aallarneranni imaluunniit utersaalerneranni Tulunnut tiguarneqartarsimapput Tuluillu nunaannukaanneqartarsimallutik. Ukiorpaaluillu taakku ingerlaneranni Kalaallit Nunaanni niuerneq nakkariartorujussuarsimavoq amigartoorutaasartorujussuanngorluni, tassa maanngaanniit tuniniagassat tuluit tilliartuaannaleraluarmatigit. Taava tamatumalu kinguningaatsiarsuatigut aatsaat ukiut immaqa 30, 40 qaangiunneratigut maani niuerneq iluamik pissusissamisut ajunaarutaavallaarnani ingerlatinneqaqqilersimavoq. Taamaassimalluni tassa ukiut 1900 aallartitsiarnerata tungaanut. Taava tamatumali nalaani 1900 aallartitsiarnerata tungaanut. 1900 aallartingaatsiarnerannili maani silaannaap allanngoriartornera pisuulluni puisit tammakariartulersimapput, taamalu aalisarneq sammineqarneriartulerneratigut aalisarnerup iluarsartuussiffigilluarneqanngikkallarnerani aningaasarsiorneq ajornakusoortorsiorfigileraluarsimavoq Kalaallit Nunaanni piitsunngorneq annertungaatsialeraluarluni. Taava tamanna aalisarnermi iluaquteqarneq maanilu aningaasarsiornerup pitsaasumik ingerlanera tassa sorsunnerup kinguningaatsiannguanut ingerlasimariarluni ukiuni makkunni nakkariartorfittulluunniit taasinnaavarput. Tamakkuli pivallaarnagit uuma Claus Bendike maani suliarisimasai assigiinngitsut eqqartorsinnaavagut. Tassa Claus Bendike 1795-imi nunatsinnut pivoq, tassa Nuummut, taanna erseqqissassavarput. Taavalu Jens Ederq oqaatigaat taamanikkut Nuummut pigami marlunnik kiffaqarsimasoq. Aappariit Krogikkut. Kisiannili ukiut marluk qaangiummata taakku aappariit angutitaat tassa uia Heinrich Krog toqusimavoq. Kisiannili nulia Bendikemut kiffaasimalluni suli sivisuumik, tassa Kalaallit Nunaanniinnera tamaat. Aammalu allassimalluni Europamiut kuisitsigaangata taanna qeqartuusarsimasoq. 1796-imi Avannaata naalagaa Schultzi angerlarnialersimavoq. Aammalu oqaatigineqarpoq taanna naalagaqarfik Avannarleq atorfigissallugu pitsaanerusimasoq, tassa aningaasarsiat tassani annerusimagamik. Tassa Avannaata naalagaa akissarsiarissaarnerusimavoq Kujataata naalagaaninngaanniit. Sunami taava tamatumunnga pissutaava, Jens Kreutzmann? Tassa Avannaani arfanniarneq annertunerusumik ingerlattaasimagami aammalu soorlu orsoq taanna taareerparput Europamiut qanoq pingaartitsigisimagaat maanilu niuernermut pingaaruteqarsimaqisoq. Tassa Avannaani taamanikkut annertunerujussuarmik aningaasarsisoqartarsimavoq, tassa orsut ammillu arferillu soqqaat, tassa arferit soqqaat aamma taamanikkut pingaartinneqartorujussuugamik. Taavani pisarineqartartut arferit amerlanerusimaqimmata aammalu tamatuma nalaani tuluit Hollandimiullu umiarsuarpaalussui taavunga suli arfanniartarsimapput, tassa Hans Egedep tikinngikkallarmat taamaaliortareersimallutik. Immaqa Benedikte suliaanut tunngasut aallaqqaataani eqqartussagutsigit maani suliarisimasaasa uparuartariaqartut ilagisimasaat uani taatsiarsinnaavarput, tassa 1776-imili, 1796-imi nalunaarfigineqarsimavoq Danmarkiminngaanniit maanngaanniit angut Steinlein taama atilik Danmarkimi pillagaasimagaluartoq sunik atorfimmini atornerluisutut pillagaalluni inuuninni tamaat parnaarussassanngortitaasimagaluartoq nuliatali immaqa akimasukujuusimanerluni taassuma naalakkersuisunut qinnutariuarlugu taava parnaarussaajunnaarsissimavaa kisiannili parnaarussaajunnaarsинneqarneranut piumasarineqarsimavoq Kalaallit Nunaannut suliartorluni aallassasoq taavalu inuuninni tamaat Kalaallit Nunaanniiginnartussanngortitaalluni. Taanna Benedikte assut akerlerisimavaa isumaqarluni maani pingaartumik immaqa ajoqersuiartortinnermut suliniarnermut tunngatillugu ajoqusiisinnaasutut isigalugu assut pinngitsoortinniarsarisimagaluaramiuk kisianni angut taanna maanga suliartorsimavoq qanorli sivisutigisumik maani sulisimanera uani allaatigisami erseqqissumik taaneqanngilaq. Taanna eqqaagaanni eqqaanngitsoorneq ajornaqaaq ulloq manna tikillugu taamaaliortoqartuartarmat. Nalunngilara atorfillit ataasiinnaanngitsut ukiut marlussunnguit matuma siorna tikillugu allaat Danmarkimi parnaarussaasussaagaluarlutik immaqa sulisinnaassutsimikkut iluatinnaateqaraangata maanga suliartortitaaginnartarput taamaalillutillu parnaarussaanissaraluaminnik isumakkeerfigineqaannartarlutik qallunaaginnaanngitsulli aamma kalaallit ataasiinnaanngitsut taama pineqartarput. Taanna akerliuffigerujussuarsimagaluarlugu soorlu Benedikte taamaaliorniarneq akerliuffigerujussuarsimagaluarlugu kisianni allatut ajornartumik qullersaminut nakkaannarsimavoq taamaalillunilu angut tamaanga suliartortinneqaannarluni. Aamma Kalaallit Nunaanni sulisut qallunaat allat taassuma suliartortitaanissaa akerlerisimagaluarpaat allaallumi niuertut arlallit Benediktemut allagaqartarsimapput taassuma pillakkap Kalaallit Nunaannut suliartortitaanissaa akerleralugu. Kisiannili tassa akerlilersuunera tamanna iluaqutaasimanngilaq. Taavalu taanna pillagaq Steinleinimik atilik Maniitsumi atorfinissimavoq assistentitut. Tassami taamanikkut Benedikte oqaluttuarnermi najoqqutaralugu isumaqarsimagami Maniitsumi niuertuusoq sukangasuullunilu sulinermini ingerlatsilluartuummat isumaqarami taavani taassuma pillagaasup sunnerneqarnera pitsaasumik ingerlasinnaassammat. Taavunga Maniitsumut ikkunneqarsimasoq. Taavalu suliaasa ilaannik Benedikte eqqaasaqassagutta aamma taassuma nalerpiaani maani atorfeqartut atorfinittaasarnerat allanngortinneqarsimavoq, allanngortinniarneqarsimagaluarpoq. Tassa Hans Egedep nalaani maanga atorfinittussat imatut pineqartarsimapput, aningaasarsiassannguaqartarput angigisassaanngivissunik. Taavalu maanga pigaangami aatsaat aningaasannguanik pissaqartalertarlutik. Taassumalu saniatigut nerisaqartitaasarput ataatsimut niuertoqarfimmi peqqumaatinik sapaatip akunnikkuutaarlugu imaluunniit ullut 14-ikkuutaarlugu nerisassanik toqqorsimaffimminngaanniit agguaaffigineqartarsimallutik. Taava Benedikte maaniinnerata nalaani taamaaliortarneq taamaatinniarneqaraluarsimavoq, tamakku atorfillit aningaasamik tuniinnartarlugit namminneq nerisaqarnissartik isumagisassammassuk imaluunniit nerisassat namminneq pisiaralugit pisalernissaa ingerlatinniarneqaraluarsimalluni. Benediktellu tamanna akerlerisimavaa una tunngaviginerullugu ukiunngooq tamaqqissaasi nioqqutissaat kia allanngorartuarmata taakku aningaasamik aalajangersumik maani atorfilittunneqartaleraluaruni ilaannikkut amigartoorlutik soorlu aningaasarsiaat akunnattoortumik aqunneqalernissaat annilaangagalugu taamaaliortitsiniarsimanngikkaluaramik kisianni tamatuma kingunangaatsiannguatigut aningaasanik tunineqaannartalersimapput. Tamaani atorfeqartuusut taavalu namminneq nerisassat pisiaralugit ingerlatsisalerlutik. Taavali Bendikep maani Nuummi suli naalagaatilluni, inspektøriutilluni. Taava aamma isigimasaasa ilagisimavaat maani Noorliit ajoqersuiartortitaat aammalu Noorlernut ilagiissunut ilaasut maani amerliartortorujussuullutik ataatsimoorsuaq najugaqarlutik piniarfissaminnik, soorlu piniarfiluttarlutillu ajorsapittaqalutillu pinerannut taava amerlavallaalernerat tassa eqqortuusumimmi taanna pisuutinneqarluni. Taava qallunaat naalakkersuisut tungaanninngaanniit taakku Noorliit piumasaqarfigineqartuartarsimaleraluarmata taamanikkuminngaanniit tamakku ilagiissitik ataatsimut katersornagit nunaqarfinnut allanut piniarfiginnerusunut agguataaqqullugit qinnuteqarfigineqarsimallutik. Tassa Bendikep taanna annertoorujussuarmik sulissutigisimavaa. Naammassisaa annertoorsuusimanngikkaluarput, oqaatigineqarpoq maaniigoq Noorlerni najugaqartut ilarpaallugit Nuup Kujataata tungaani qeqertanut nunassimavaat, tassani nunassikkamik piniarfigissaalerlutik immaqa iluaqutaanerusumik ingerlalersimallutik. Taamatut Noorliit ilagiissaanik avammut nutsertinniarneq ukiorpaalussuit ingerlasimasimammat tassa Ringkip ukiut 50 Bendikip kingornatigut atorfinernerani aatsaat immaqa naammassillugu annertuumik sulissutigineqarsimavoq, tassami Ringkip allaatigisartagaani takuneq ajornanngilaq. Ringke tamaanga pigami tassa pinngitsaaliisarlugit Nuummi Noorlerniittut ilarpassuit nutsertissimavaat. Imaassimagaluarami Ringke tamaanga pimmat Noorlerni 400 sinnerlugit ilagiissinik inoqarsimavoq, tassa Noorliit uppertigisaannik. Taavalu Nuummi massakkut Nuutoqqamik taasartakkatsinni inuit 200 missiliuinnarlugit najugaqarlutik. Tassami eqqarsaatigigaanni taamanikkut allamik inuussuteqarnatik piniarnerinnaqqissaaq inuussutigissagunikku piniartarfitik taama inuit piniartut amerlatigalutik annertuumik tamakkerlutik pisaqarfigingaartarsimanavianngimmatigit. Tassa allaatigisani taaneqartarpoq ajorsapittut amerlisarsimaqisut aammalu inuit taama ataatsimut katersornerminni immaqa ajornartorsiuteqarnerusut ilaat taamatut ajoqersuiartortitaqarfinnut niuertoqarfinnullu nassartarsimavaat, soorlu uani allaatigisami taasimavoq uillarnerit ikittuunngilluinnartut tamaani najugaqartuusimasut taavalu tamakku patsikkaaliullugit ikiugassaaqimmata Noorliit tamakku uppertigisatik tamaani nunaminniiginnartinniarsimagaluarpaat. Bendikilli nassuiaalluarsimaneratigut taamatut taakku qatanngutigiinniat ajoqersuisui iluamik nassuiaanneqarsimapput, tassa Bendikip nassuiaassimagamigit qallunaat tamakku missionæri ajoqersuiartortitaat ataatsimoorsuaq katersuinngikkaluarlutik kalaallit tamakku uillarnertaat meerartaallu iliarsorsimasut ikiorneqarnerat ajunngitsumik ingerlasimasoq uparuartorsimallugu. Taavalu taamaalillutik Noorliit nakkaannarsimapput maanga nunaqarfimmik nutaanik pilersitsiortorlutik tamakku ilagiissimi ilaat aallaqartittarsimallugit. Taavalu Noorliit aamma patsisiginiagaasa ilagisimagaluaramikku tamakku pingaartumik iliarsuit tamaanga nunaqarfinnut aallartinneqaannaraluarunik ikiorneerullutik iluamik piniartunngorsinnaanatillu ajorsiartuinnarnissaat taanna aarlerigalugu. Taava Bendikip aalajangigaasa taamanikkut ilagisimavaat soorlu Noorliit oqarsimammata tamakku aallaqartitassaagaluit ilaat iliarsuit 16 18-illu eqqaanni ukiullit qaannamulluunniit suli ikinngisaannarsimasut nunaqarfeeqqanut aallaqartinneqaraluarunik asuli ajorsapittuninngassammata. Taava Bendikip aalajangigaasa ilagisimavaat tassa tamakku inuusuttuaqqat angajoqqaarut-imaluunniit ataataaruttoorsimasut tassa qajassaanik naalagaaffimminngaanniit aningaasanik tunineqartartunngorlugit. Tassa 1796-ikkunninngaanniilli taamatut aalajangiineq atorneqalersimalluni ukiut ikittunnguit matumasiornitigut allaat tikillugit atorneqarsimallutik tamanna nalunngilarput. Tassa oqarsinnaavugut Bendikki assut taamaaliorami silattusaarsimasoq aammalu inuusuttuaqqat arlalissuit piniartunngornissaanut ikiorsersimallugu taamaalilluni. Suu, tamatuma aamma saniatigut Bendikkip annertuumik suliffigisimasaasa ilagaat maanna niuernerup avataatigut niuertartut imaluunniit niuffannialuttartut. Imaassimagamimmi una taamanikkut tassa 1774 tikillugu maani niuerneq privatinik ingerlanneqarsimavoq naalagaaffimmi tapersersorneqaannartumik. Tassa 1774-imili Kongelige Grønlandske Handelimik maani niuerneq ingerlatinneqalermat maani atorfilinngortut suliassaanut annerpaatut maani ingerlatinneqalersimavoq saniatigut umiarsuarnut tunnialuttartut pingaartumik atorfillit tamakku sukangasoorujussuarmik piniarneqartalersimallutik. Tassami imatut ingerlaleraluarsimagami atorfillit arlaat pingaartumik maani avinngarusimasumi najugaqarsimariarlutik niuertunik tunisassaagaluit namminneq pisiariortuinnariarlugit taava umiarsuarnik tikittoqaraangat nassiussortarsimavaat imaluunniit umiarsuarnik tunioqqarlugit namminneq iluaqutiginiartarsimallugit. Taamaaliortarnerlu sukangasoorujussuarmik pineqartalersimavoq KGH, Kongelige Grønlandske Handelip maani niuernermik ingerlatsilernerata nalaani. Soorluli aamma oqaatigineqartarpoq atorfillit tamatuma kingornatigut atisassarsiниassagunik amernik, tassa amernik qarleqariuttarsimaqigami taamanikkut soorunami kameqartarlutillu. Tamakkunannga amernik atortussaminnik pisissagunik aatsaat niuertunik imaluunniit inspektørimik qanoq annertutigisumik amersissanerlutik aalajangiiffigineqaqqaarlutik aatsaat pisisarsimapput, taassuma saniatigut amernik piseqqusaanngilluinnarlutik. Aammali atorfillit kisimik taamatut niuernialuttarsimanngillat, Bendikki tusagaasa ilagisimavaat maanigoq kalaallit ilaat Noorlerni najugaqartoq, tassa saniatigut umiarsuarmiunut tuniniaasarsimanini patsisigalugu allannguanik pissarsisarsimasoq aamma uparuarneqarsimammat. Tassa tamaani piniartut ilaat nalunaarutigineqarsimavoq kiisalu juulli tikippaa suli dunkersuaq ulikkaartoq snapsiutigalugu. Taavalu taanna Bendikkip assut ajuusaarutigisimavaa, taassumalu piniartup umiarsuarnik taanna dunki pisiarisimavaa aataarsuit amiinik 20-nik akilerlugu, tassa akigissaartittarsimaqigamik tamakku imigassannguit. Maannakkullu Noorliit nakorsaasarnerat tikilaariartigu aamma tamanna Bendikkip assut ajorusimavaa. Tassa napparsimasoqaraangat snapsiortitsisarsimagamik. Tassami taamanikkut nakorsaatissaasuusarsimaqaat aammalu nakorsaatit Europaminngaanniit pisartagaraluit qularnanngilaq ilaannikkut sumi sunniuteqangaarnatik pisarsimasut, taava Noorlernut akerlerinnissutaasa ilagisimavaat Noorliinngut taamanikkut uppertaat napparsimaleraangata tamakku ajoqersuiartortitat allamik nakorsaasernagit alussaammut silaqanngitsumik imigassiinnartarsimavai. Taava isumaqarlutik taama ittortorunik tassa nakorsarneqarsinnaasut tamannalu Bendikkip akiugaasa ilagisimavaat. Maannakkullu naggataarutigalugu naatsumik eqqartorsinnaavarput Claus Bendikkip avannaani naalagaanera. Tassa 1796-imi avannaanut nuussimavoq. Tassanilu aamma ajornartorsiuteqarpiarnani naalagaasimalluni, tassa arfaniat ajornartorsiutaasarsimagaluarpoq siornatigut. Kisiannili siuliisa tassa Naalakkat ingalassimatittarsimavaat avannaaninngaanniit. Suu, tassami imaassimagami taama Hans Egedep kingunilaannguatigut avannaa nunasiffigineqaqqaarmat, tassa Hans Egedep qitornai Poul Egedep, Niels Egedekkut, tassa Diskobugtimi Aasiallu eqqaanni Hans Egedep kinguningaatsiannguatigut niuertoqarfinnik aallarniortortinneqarput. Taavanngalu pineratigut piumasarineqarluni arfanniat kilometerit arlalippaalussuit nunaqarfinni najugaqarfinninngaanniit aatsaat kisarsimasinnaassasut taamaalillutillu isumaqarpungaluunniit kilometerit 7-15 illuunniit eqqaani tamakku inoqarfiit qaninneroqqusaanngitsut. Tamanna aallaqqaammut soorunami ajornartorsiutaasimagaluaqaaq kisianni Bendikip silassorilluni siulersuineratigut tamakku ajornartorsiutaagalugit anigorneqarluarsimapput. Soorlu uani assersuutigalugu taaginnarsinnaavarput qanoq allamiuninngaanniit umiarsuaqartigisarsimanersoq. Tassa 1797-imigooq Qeqertarsuup eqqaani tuluit umiarsuaat 20 Hollandimiorlu ataaseq arfanniartoq upernilaarneratigut takuneqarsimasoq, tassa umiarsuit taama amerlatigisut atorfillillu nakkutiginnittuuniartut taama ikitsigisut nakkutigissallugit aqukkuminaattarsimagaluaqaat kisianni tassa Bendikip suleqatini suliffigilluarlugit pigami tamakku ajunngitsumik anigortarsimavai. Aamma taava Bendiki avannaani naalagaatillugu soorlu immaqa quianangajattuunniit nuannersutut uparuarsinnaasatta ilagaat tassa 1733-kkunni taamanikkut uppernarsuaqallarmat tamatuma kingornatigut tamakku akiorniarlugit qanoq iliortoqartuartarsimavoq. Aatsaallu Bendikip avannaani naalagaalernerata nalaani 1700 naangajilluinnerneranni kuppiliisarneq avannaanut eqqunneqarsimavoq. Tassalu maani pingaartumik Hollandimiunut tunillatsittarneq patsisigalugu imaluunniit Skotlandimiut arfanniartuinik maani kuppimik tunillatseqqajasoqartarnera tassa anigorniarsimallugu kuppiliisarneq aallartinneqarsimavoq. Taamanikkullu immaqa sunniutaa pitsaasorujussuusarsimanngikkaluartoq tassa taamanikkuminngaanniillu ulloq manna tikillugu tassa kuppilersittarneq ingerlatinneqartuarsimavoq. Bendikip suliaasa ilagaat aningaasapappialat Kalaallit Nunaanni eqqunneqarnerat. Tassa imaakkaluarpoq taakkua aningaasapappialat taamanikkut eqqunneqarmata tassaanngitsut aningaasaviit kisiannili nallukattat aningaasatut taamanikkut eqqussimavai Kalaallit Nunatsinnut atortissallugit. Suu, tassami tamanna sioqqullugu imaattarsimagaluarami piniartut, orsuerniartut, amernilluunniit tuniniaasut. Tassa nioqqutissanik taarsiiffigineqaannartarsimapput. Taamalu iliortarneq tamatigut naapertuilluinnartumik ingerlanneqartarsimanngilaq, qularnanngilaq tamakku niuertuusut iluanaarluarumariarlutik ilaannikkut millisaasarsimasut maqisut aammalu nalunngilarput Bendikili sioqqullugu maani nakkutilliinermut ilanngunneqarsimavoq. Naalagaq angalaaraangami tamatigut uuttuutinik nassataqartarpoq. Soorlu tamakku kiilut ussarsaatinut atorneqartartut tamakku eqqorluartut nassatarisarsimavaat. Taavalu tikiffimminni tamani niuertut tamakku ussarsaatinut uuttuutaat tamatigut misilittartarsimavai oqimaassutsiminnut naleqqulluartumik pineqarsimanersut, tassami ilaannikkunngooq qillerlugit, putulerlugit, soorlu iluamik eqquisumik uuttuisinnaajunnaartillugit niuertut ilaasa iluanaarniutigalugit tamanna atortarsimagamikku. Tassalu aningaasanik taamatut eqqusseqqaarnera tassa 1801-imi pisimavoq. Tassani oqaluttuarineqarpoq nallukattannguit ilaat Avannaata Naalagaqarfiata naqissutaanut naqissutiliinnarlugit. Taava naalagaaffimmi akissajaatinngivillugit, akissajaatigitinngivillugit taamatut atulersissimavai, tassa piniartut tuniniaappat aningaasamik tuniniagassat nalingannik allagartamik tunineqartarsimalluni. Ulloq manna tikillugu Bendiki taamatut aningaasaliai assiliartaliorneqartarput. Tassa imatullu isigineqartarlutik tassa Kalaallit Nunaanni aningaasat atorneqartut siullerpaartaat. Taavali aamma Bendiki taavaniitsilluni suut aamma iluanaarniarfiusinnaasut assigiinngitsut misilittarnialuttarlugillu pisimagami, taamanikkut avannaani eqalussuarniarajuttarsimaqimmata aamma eqalussuillu tingui niuernermi iluaqutigineqartarsimanngikkaluit Bendikip nalaani atorneqartarsimapput, atorneqartalersimapput tassa siallugit isseri orsui anisillugit taamatut Europamut nioqqutissatut atorneqartalersimallutik siornatigut taamaattarsimanngikkaluartut. Aallakaatereerparput Norgemiut Kalaallit Nunaanni siullerpaat. H. Rota Ostermannip atuakkiaa najoqqutaralugu Jens Kreutzmann eqqartuissiparput. Aallakaatitassiarlu Steffen Hammekenip 1976-imi aallakaatitassiaraa.